Ơ, cộng đồng mạng ơi, đây, tôi là người buôn Ia Pô, xã Tâm Thắng. Tôi ở cái lô đất này là 30 năm. Đây, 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 giấy tờ tôi mua đất. Đề nghị các đồng chí công an tập trung làm nhiệm vụ ạ. Yêu cầu các đồng chí tập trung. Nè, nè, ih lăng hŏ. Dih ih lăng hŏ, ih lăng nè. Lĕ anai, nè, nè, ñu laĭ mruai, ñu lu lĕ anăk lý do dih ñu đăk. Kơ tơlơi đaŏ kâo ñu laĭ nè, nè. Ƀuh lĕ ƀô̆ mơta dih ñu. Đây này, giấy tờ chị mua đất này. Brơi dih ñu tập trung chia dih ñu từng người một, không được vô nhà. Đây, ñu laĭ kơ tơlơi đaŏ kơ anai ñu mơ̆ ñu laĭ. Tơ anŏ tơlơi đaŏ dih ih ñu laĭ. Nè, nè, ñu kăn brơi lĕ đaŏ anai ñu laĭ. Ơ, dih ih lăng ană ƀô̆ dih ñu. Dih ƀuh lĕ anŭn hŏ, dih kăp čŭp yơh hŏ. Dih kăp lăng anai, nè. 2017 Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tuyên hủy cái biển đỏ này mà bây giờ Đây này, chú coi đi, bây giờ đi múc là sao? Cho về đi, cho về đi chú Danh ơi. Hả? Cái này á, là bên đoàn cưỡng chế của tỉnh. Tỉnh nhưng mà bây giờ có cái thực hành, bây giờ đây là thi hành án cứ rút là đã. Quyết định của tòa án rồi. Thứ hai nữa là có cái quyết định thi hành án, đã thông báo chị là đúng rồi thì nghe này. Không, chưa đấy, chỉ có nhận cái đây thôi. Cái gì đây? Anai yơh. Anai ñu, nè, anai, cái thằng này này. Nè, anai dih ñu. Dih lăng anai. Coi đi. Đa công an đa. Anai tơ ñu nè, nè. Ih đun là ông già tôi chết rồi nha. Ông già tôi chết rồi nha. Đó, đây là giấy mua bán, đây là ông này là hai ba lần rồi. Vô nhà tôi, cưỡng ép tôi, tôi không có bìa, kệ tôi. Tỉnh Đắk Nông, nay là xã Cư Jút. Cái này là cán bộ đi cướp thôi, không phải là dân đâu. Điều 1, cưỡng chế. Bây giờ tôi không sợ, giấy mua bán tôi có. Bao nhiêu? Bà H'Yương Kơnun, bà H'Bích. Dám đuổi ra khỏi nhà hả? Thế là chết một mạng người nha. Dám nói. Cái loại người gì mà toàn là tài sản công. Đó, tôi không ăn cắp đất của ở Hà Nội. Tôi chỉ lấy đất của dân tộc tại chỗ của chúng tôi. Bây giờ, ñu laĭ lu snăk ñu laĭ kơ kâo, đa laĭ tơlơi đaŏ hĕ. Ñu laĭ kơ kâo brơi yơh. Anai, nè, anai. Anai hră kâo mua bán hăng dih ñu. Ê, mă dŏ, ê, đŏk anai. Ê, mă lua. Nè. Anai dih ñu, anai dih ñu, nè, anai. Nè, anai. Nè, anai, anai, anai. Do ông Đàm Minh Đức và Trần Thị Phượng được chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Cư Jút xác nhận chuyển nhượng cho bà Đỗ Thị Hoàn vào ngày 2 tháng 6 2020. Có chứng nhận. Anai dih ñu, anai, phung Hà Nội, anai cướp đất của dân tộc tại chỗ. Ñu đuổi ra khỏi nhà, nhưng mà tôi chưa có mua, chưa, tôi mua bán hồi xưa là đất của dân tộc tại chỗ của chúng tôi, người nó nhà đây này. Bây giờ tôi chưa thực hành làm bìa, chúng nó kêu là chúng nó có bìa. Rĭm anai, rê, cộng đồng mạng coi đi. Cộng sản này đi cướp đất của dân này. Đây. Cho tôi rõ, ñu laĭ ih lăng cà phê trong anŭn ñu laĭ cà phê dih ñu mơ̆. Hàng rào anŭn dih ñu laĭ hàng rào dih ñu mơ̆. Toàn là vô oan không à. Anŭn yơh. Người phải thi hành án là người có quyền nghĩa vụ liên quan có trách nhiệm thi hành quyết định này.